dvdvm vjv́nglv́m gvray bùshv̀ng mòngkà nø Luka 24 tut 13 cì kèní 35 cì vdòng taq kèní íe. Weni taq angmaq mvdò kèní vní gǿ nø Yerusalem kèní shvngøt meng vrúm we Emaus rvwá svng dìá mì. Angní lvngà nø íyá mì we yadv́ng pv̀n dang dvmv̀ne. Angní lvngà nø wedø dvmv̀n sórí vrøtke nø dìke Yesu tvpdi ráì nø angní lvngà nvng vcv̀na mì. Iwe angníí ang svng mvshv́l màdvzv̄rshì. Wekvt angí angní svng èdìshì sórí kapà rì èshø̀nshìe a lòe. Wekvt angní lvngà nø nøt dvshà mv̀rshv̀m v̄l sórí tø̄n wa ripma mì. Angní lvngà kèní Kleopa túò pèí vtà ngò nø ang svng, nà nø Yerusalemø zaqlè èwáshìá mì nìgø weyv́ngø yanila taq íyá mì rì svng kadø í rvt mèsháò ma a lòe. Yesuí kapà bø̀nvm mì le a lòe. Wekvt angní lvngàí ang svng Nazaret pè Yesu dvng bø̀nvm mì tvrà le ang nø gvray nvng bàshàrì shvngbe mv́rdv̀ng taq gø waò we bv̀nlì taq gø nònggùn jor we kàdvtutshú tiq pè íe. Inìgø nøngmaq svrúngshú jìrì nvng upshú durìí ang svng kàcì rvtnò nø shvtlv́m tvlē dá ngí wulgáng taq vtaqvpma. Ang nø Israel dvcì svng chutchv́ngshú pè íe wa vlú mì we íe. Yarì íyá mì mèpvng vkvt vshø̀m ni í ráì vrá yadø wa mvtaq lóngdø̀m dvgv̀m yv́ng cv́ng mvgágá dì dv́rì we nøngmaq mvdò kèní Svmari tiqmaqí nø nøngmaq svng vtiq dèzarìe. Ang shì vnvng svng mvyv̄ng bǿà nø angmaq vtv́ng ráì ke vkàngpè ang nø zúnshìe wa nø shø̀n we muqlàng dvzv́rrì dvtv́nshì daqì we svng gø vrá nøngmaq nvng v̄l lì rì tiqmaq gø dvgv̀m yv́ng svng dìá mì nìnø Svmari rìí shø̀nò dø tiqdvchá ni yv̀ngòe. Iwe Yesu svng nø mvyv̀ngò a lòe. Wekvt angí angní svng kàdvtutshúrìí shø̀n yv̀ngà rì svng kv́mnà kǿnnøng we ang dv́rrìé. Kristu nø dvshà mvhøtlv́m werì tø̀nshì nø vrá ang ngùr dvgùng vdùng svng gúng ra we mví ma a lòe. Wekvt Mushi kèní pàngò nø kàdvtutshú kàrurì nvng shànshér kàrurì taq ang dvng vrū yv̀ngà rìí dv́ngte angí angní svng pǿnàòe. Angní dìmrìng svng tuq ráì ke Yesu nø chàng vsvnglv́m dø wáshìe. Iwe angníí ang svng vgá rò nø akvt nø nv̀m gø vlē daqì èdø kèbøe. Wervt nø dèyaq ngàní nvng èyup ra a lòe. V́mpà v́mlv́m angní nvng nv́mrùng ke Yesuí zìdong lúdv̀ng shvmá nò nø vmut nò dá ngí angní lvngà svng zìòe. Welvng chàng angní lvngà ne vtáná mì nø Yesu svng mvshál bǿà we angní negv̀m kèní ang vmv́ng dv̀ng wàá mì. Angní lvngà vrùng nø vlv̀n we nø ní lvngà svng kàdvmv̀n nø shànshér kàrurì èpǿnàshì dvgvp ngàní nvrø̀m nø vkvt dv̀ng wàshì we mví ma wàe. Weyv́ng kèní angní lvngà nø wervtø̀ taq ni búng nø Yerusalem svng vtá ngá mì kvt weyv́ng 12 pèó angmaq nvng tiqdø v̄l rì gø dvkúmshì daq we svng lá lún bǿà. Werìí gø vkàngpè zun lúngì lòng nø jø̀ngjǿng dìng dv̄rrì Simon svng gø dvtv́nshì ráì wa nø shø̀n daòe. Wekvt angní lvngà gø tvrà rv̀mø kadø dø í dv́rrì rì nvng zìdòng vmøt nò làngí Yesu svng kadø mvshv́l bǿshà rì angmaq svng dvtāòe. Shúngshø̀ng we nv̀mchv̀ng maq Emaus svng dì we coqcv́n vní pèí nø mvsháò we ínìgø cám vtv̀ng we vsvng rvmnvng màdá we vsvng mvshv́mkoq vsvng kaq dvbàngò yv́ng kèní Yesu svng shá lún yv̀ngà. Vdèò gurhum taq v̄l rì svng dvbvng lúnlv́m vring mvyǿnge. Shvngbe svng oqà.